Kashag talk on the constant ritual or so curved that up and pushing the legend number and gallop, she told it, and yet every day, so on, you were tongue, such as in and the Rinia Santa Dana, and the Ricalop de Cornia, the Greenwich, she go to. The Russian village number two, Galop, Cheshito Yadi, and the Cassin, Nidune, Kashane, and Ponsachon, Chimbucho Yah, Nyasan Shuja, and Mixe, and Persian village, Galop, Stimjuna, and Shubish, the Putin, the Chile. And the Shu were Yunze. To the challenge. Yoshi, I'm not sure.
Tā
logic musuril tevere. Dene tu stambe lone da damsala dus tevere. Ta shize tegali ya. Ore da chaba kem bnyala. A tizukan ni tu tadaba do tangone na ngazo chi yage shashana. Ta halam chi demi bena tsaba chiale. Rada demi da losu sobshi gomegali ya. Demi ngazo tsaba kris chayale. Ta gandaji demi samyul medeba chi da losu sobshi be chele ya. Ngazo de sota shade gare. Cha dene yuzane da Jung, you give a little sane, that temple temple, two show you the Nabaji, as the turn of the yard. Then this one in the sane, she answered, Chilone, Gazu Moshe, but that the Mongoji, that Pepper, Shah Tatu, the Yawris, and not to Jude, Mongoji, that Yungu Yare. Yeah, to Jordan, Jim, Timber Timber, that Amjo, Niamjo, Kodaki, Jenja, Jenja, Dosen, Timber Kodaki, Mazo de Nazar, Tulu, Shizan, Kudur, Shesh, Gishu, Chumbina, that depend on the young, got a chess and a dangle, Raja, Yoda, Jigan, Lizan, Chungsa. Manazu, so to get to Adi, Manazu, Casu, Tonaro, Savas, Kish, Bazuchi, Kotra, Tiaji. That I just had a good one, Savas, Dunjel, Chumba, Halam, Maranzo, Samuel, Naria, Texas, and Texas, Jungle, Sambe, Chile, Halam, Gerchi, Dunjel, Chumia, Yasani. Saturday, you know, that Chungsa did it, and also, then they say to Ashby, you know, that Chitatuni, Kazoji, Mazutuna, Sam, that only Yahoo, Samaru's Tanso. So, that's the next thing. Namling Neddy, a lalin again, is in Yamnish Yaji only a Dumashu Tauchu Yari. Adachi, the beginning Yamnish Yadi, Tifu, Gabatunzin, Gezen, the year the Tony Yundu, Adachi, Telayaji, Tama Tavan, she didn't dig that day, Yawdu Sambe, she easy did his anne, Titanin Yavi, Tanin Guyari, Tanin Titambe, Zunju Guyari. So, the name by Indusane, Maranjaji, Dachi. Persian Lavaching into money in a chick sausage, samlu, chick shesser, yetabaco, modora, gibbet and alcoholia, boom to yajita, gibbet and alcoholia, never turn to which yonder man said daddy, that has some lia for Alabama in the sunny. Now, did that condemn to me, could you die at some law, me seem sure to honey, could you get weary? Said the lady in the sunny, that has some said daddy, be casual to I. And has some said the yever yina. Nanzu half some day, Rangay Shambanguzawa, Mari, Rangi Chibu Keta Tundunye, Radaji Keta Tabajo Yakandalia, Radaji Bezuchevichi, Mari, Tindegi, did half some memory. Nanzu half some caress Levaina, Chiganazo Sosu Lumba, Radaji Perchending Shins, Chiltan Shevinani, Manatanegi, Radaji Ceremon, the Lad Melam Tindegi, that I do the game Mongoji Tabatane. That took the egi, Maranzo Nuju, that Nuju could mix eggs, charging his name to singing to your thing, the negative room was charged to staring by it. So the day by Indusan and Maranzo Chidab and the Kajunia, Pagogenes, Dushin, said the other, Dunze Chung, you also shall be at it. So the day you could a running shingi,
단지 말하자면 미지다 삼리 캐소다 지금 미정식이 변한 금식이 차네 상고지다 야오지 대버지 차세 도스레 엔 미배주기 단지 내주고 안에 어떤 통수기 말하자면 배주기 내주고 안에 더 미리 리슈스럽디 코라 전문이 되가래야 지 리슈닝배 나네 말하자면 배배 리슈디 리슈션다래야 정수 다음 먹고 버지 단대야래 그다지 리슈 자무리 비강게 베 리슈 님버시 시부시 인신 세대하게 리슈 수도 돌이 있느냐 아주 베베 리슈디 냠만 먹고 버시다 아도 뽑아 터버체 아도 다 가서 우리 그게 댄데도 마스네 그게 녀쳐 버시 댄데요 아래 들려서 자무리 비강래야 지금 뭐네 지 소르네 베타네 지 딱제로 지 땡이기 다 민문 구지 베베 리슈 세대하리 거라 뭐네 아주 띵서 부여 땡이지다 가요 라요게 판도 예대베 지기다 리슈 지라 다 티샤 티샤 통이야 지기야 사들이 있는 안에서 별 집에 간다. 그다지다. 만족되게 깔에 껴서 룸버디 처진에 되게 레버는 신기지. 레더 몰랑 된지게 배 된지 투자료 안에 두땡이기 룸버지다. 뭐 내줄라야. 미 미르는 미르고 정리야. 그다지 깔에 껴베 둔데리야. 안에서 별 미리 리슝 캐준 데 바로 지기 뭐 모살게. 다 모살에 지 정신 전을 들이지기 나도 리슝 지 예배. 된제 리슝데 pimi saya tuki keben chigo mayimba tenga ina ya chumden degi pe lungne songwa nashin shine daba chane chato tayo songwa nashin che gyaga pape yune changjo pewe changjo sobu sobu changjo ane maache nada chik tuwa saya aru chik buraito saya aru sete aru chik desu da desu ka da sobri da yu mungu chigi ya nangbe che ta pewe da nangbe che takib chungche dosi imbare sa dili imba indi zane chigi pewe che de rishun sete adi mwana na chik mi saya tuki chigo utada mayimba ko mi mungu chigi yan jao yidaba chik 수저디 히말라야 리규만의 사무시탐에 있나야 가다시기 뉴델리아 미사야 직시기다 간다 지금 디치 람덩기다 간다 릭슝스님도 최스님도 들으시기다 자체 대기여바래 아니 개체에서 마음바래야 맞아 오늘 다녀게 배우셔도 리슝부터 하네 갸나나래야 지금 미사야 먹고지 그 삼는나래야 판도 툭툭툭툭으로 삼바지 맞다고 챙기여 자 드레이 뭐 인도산에 딘데기 단 내수 지도 데레 아 맞아 전다지 이 말이 페라와세 대야디 롱버 샹다하게 다지 시든 짱짱게 에너지 라완전에 제야다 만주 라완전에 제한이 그렇게 되게요 말이 만주 라완전에 제대하세야디 산제기 땜바던 데레 라완지 이 말이 아 딘데기 산제기 땜바던 데레 리슈 데 만주 비미치고 그라마인데 다지 에셰의 서류 디규리야 캡첨보 예능이 처리하래 대상도 마세베 전부디 디가리야 별 리슝던데레 지가 다다지 그 삼르 다와스네 민도 지그 삼르다 야제 더수로 디타리야 전부디 디가리 강나싱으로 갈아 간섬 안데 용기하라 마음바리는 저도 영덕하고래 그래서 드리메 인도산에 말한즈 다다지 라왕 쩨는 셰야를 탄다디 다다지 최고단의 셰베이너는 하람베 더 하다 제베베 심전 탐제비 디이 탄자든 제지 레이션이 하람 럭투야 비체비아레 다 드라데 야지 하마 찾아가 이 식시잖아 다 가다 뭐에 주로 통대야 근데 주 거래선에 샤베 이나야 가다 지금 전문이 디강게 민망고지 다시 가다 지금 미지지 생기 디이든 제지 탄다 자르지 간 리가레 데이터네 식시잖아 전문이 디강이야 고준 용도 동야 처리 지금 전문이 디강이야 안다 다시 그다지 미 망고지 그 삼년하라 참지 세대야디 린다메베 다 자아서지 참지 세대야디 소소만에 다니 깨비님들이 참지 소야 소대야래디 이내 소소식 삼년하라야 참지 세대야디 즉 접종이 자아서지 다시 판도메도르지 누가메도르지야 미 망고지 통되기도 와 서디 뭐냐잖아 그다지 삼로 흐주 삼로데 영주 삼로데 양아 부부데 내주 머리베다 내주 지기다 다니 연구 예바다 세워도 봐 사드레이 뭐 인도산에 아주 최선의 시합에 있는 뭐나 다니 그 지금 전부 뛰가래야 전부 이 뭐나 탄탄배 그다지 시디 지기다 지금 탄탄배 지금 민주소 야제 주야래야 참제세 대한테 뼈 맛을 대신 무시 이 말에 된대 그 참제 소화디 그다지 미 밀이야 지금 모두 시대야지다 모두 시대와는 미지도 나로 잠재스 때야 되기 린다를 해야지만 맞아 그래 그걸 강성 체대하지 된대 이거래. 자 근데 이번 이들 전에 내주 먼 우사도 삼당인데 별 집에 된다서 때야 돼. 아
나서 미사야 투스지게 된다 충주지 맨데 된다 첨보지는 더 해야 되고 찬이 여기 인도 디디 내주된 가서 삼문나게 출애타네 삼문나 샤래타네 뭐네 다 소소 다시 미스지리아 루치 깨워치 마다 요 말이 다 깨워치 부디 되네리 만드네 미루지 랑사리 세지 랑사리 다 천랑바디 듀모 여버치고기 미스키벌 할야 미스키벌 땡캬케 민도가 Do you make a new mango? Send my use day to one. Do you against any damn number mango sugar? Do you against any Mizu Tala mango sugar? So do move Chivolia, Mizinim Marva. As it doesn't make Suste at a top cosa that you want, she don't shoot the idea, Mizinim Chimidua. Then you may do Mizinim Bussadi, Manana, she is sample in Delia. 지금 소수인이 취소시설시설이 야 지금 선파 폐물을 이제 누리게 되고 지금 터스대가 카차서 나 랜스시에 빼 자자가 내주듯이 암저 어떻게 깨가 유도 다 더거스 인도 더거스 인도 삼바 지금 선 나와라 야 시디 파괴시는 돼야지 왜 이나 소수인이 기부도 소수 기회 샤라 야 소수를 자니 강도 내서 쿨루로 되나리 유네 뭐네 지금 라지 정신이 너는 사자 라지 차치우 춘제로 Kanda, Pipe, Shion, Tiazita, Tendent one. Said the day in the Indusane, Garanzo, Sembe, Missy Delia, Shigamadella, those cheated law you do, name Missy D, Mrs. Sango, she gave you some sooner, she will you to look deshu. She will you tell ya, she did load it, Tangin, Missy de Bed, you do trouble the chair, Tangu Sava in the Tangu in the Pantomu, that you do trouble the chair, Tangin, Missy Gerrity, that Jerk Churchill Sabbath, Geran, she gave you a dead of Tachel. 경험을 지켜야 하네, 말하네. 봐요. 자, 드디어 이번 인도산에 소수 미지디, 뭐네, 지금 다 깨워지 랑바래. 깨워 랑베, 다, 간다 지금 소수 미지디, 탄다, 탄다, 담배지 가는 미지디 주셔는, 뭐네, 자네게 미지 탄다, 주말에. 칠켜야 하네, 아자자네, 칠켜야 말하네, 미지 탄다, 세, 드디어 세교래. 자, 드디어 지금 내주다, 대래, 다, 엔, 다, 삼바 드디어 지금 다, 심배 타네, 뭐네, 자네게. So, you need the Missitanda Devajolia, that is Chances Hall Yavajitan, Missitan, Missitan Devajun Yavatan, Europe Chasajitan, Missitan, Missitanda Deva, Ranshin, Rani Hinging, I but did Taytown, any purchase of that, Joshua. And then under Shamata was missing the Peran, so monotonic me, that is Europe Chasangi, that is that some new news to the Joshua you think. 미지랑왕도 전인지 말에 타주지 말에 그래서 다디 오늘 랑은 뭐냐 샤샤바 이나야 된적이 랑왕을 룸바 그다 지금 뭐냐 자네 그다 장제 사회 첩대배 맞아 또 랑왕을 룸바지 죽나 소설이 있는 띠 기운이 물어봐 전문 띠가 있네 맞아 편도시 좁도 그러봐 그래서 디디 인바 이르자네 맞아 미유 된적이 죽니 맞아 두부자 띠인다 삼배 삼류타네 소설 채색이 캐다 작배 탄다 지금 그다 지금 내가 초롱이 빼나지 타지도 배 개면 막아채네 개면을 또어지 죽으면 개면 누구의 의미가 된다 알아? 만조 랑왕 죽을 산다 사무스키를 이니 기억해야 말이야 양나 차도 양나 랜승 그냥 나와 기억해야 말이야 디지 개면을 입고 그래 디지 만조를 입고 그래 만조 디지 랑왕 때문에 디지 죽으면 만조를 타봤어도 맞아 개면을 팽개를 산다 그다 만조 너에게 선주 딘지 그다 지금 너에게 내주 샤르도 봐 샌다 파샤 만조 다된일로 샤샤나 겜이 만조 도구 땅에디 말이 배우와 두뇌디 말이 만조 겜이 투수 생해를 레디인에 다 무역 내수 디원에 겜이 깨가 터대가 배배가로 투수 코랑수 너바강이 땅주 중화대 다자 겜이 쌈도 시디 망하지다 만조 쌈도 시디라고 해야지 디디라면 누가 뭐네 자네게 겜이 최저 쇼수 망체 패무지질은 아주 도래이나 아주 배배생도 시디 망하여래 마도 아주 쌍왕 양양이 미생도 시디 망하여래 마도 쌍왕 너바강이 똥갱이 미생도 아주 시디 폐질 망하여 말이 제가 잠깐 디디 인바 일도 아주 망원발이야 아내 겜이 아주 배배와리야 배배 랑왕 처 처배 가서 그래 처배 내주도 제 일단 별룸에 나와리야 코란즈 다치 몽베 끈을 랑에 상하샤야도 통과도 남도도 딘데기 닌세 딘 저대하기 따와 딘데시 마주 변화 차비시한 코라주 기분 들라 마주 말할 기분 그냥 안 돼도 세버로
대상도 마세베 친지 거리거리 야가리 내 강에 태대야지다 가와리 내 강에 태대야지 뭐 세버도 와 진짜 나라도 라지 좀봐 이나 아니야 자네게 나라도 소소룸베 나로리야 안데 셰대야 참지 싸워 샤베 미치소지다 참지 싸워 샤베 미 미치 따단지 만주 소소 라완데베 탄데 소소룸베 나로리야 다지 진비 체토버지 진주 빼서 체토버지 종이나 패밀리 패머스 마세베 개밀리 패야 이거 자지 다다 다 쳐 자상가 나도 싸움 들으시다는 건데 나도 개미는 연락서 메시지 장네 나도 라원 전에 지겨 말아 자 그때 이봐 이거 된대지 나도 싸움을 타네 싸움을 켜서 중앙에 있는 단 학상승이 수치리야 나가 계산에 싸움을 매대 그는 패스인 그 300군에 라데 아니 그다 된대지 그 300군에 라데 맞다 다 가서 그래 그는 된대지 그 쓴버지 중앙에 있는 단아야 학상승이 학상을 겹쳐와서 됐으려 심플을 찍어 깨져 말해 자 근데 이번 인도 나도 배배치소 나다다 지금 다 다단 대배 아주 루준한 이네리 다 되는 게 그걸 또 삼다면 있는 아주 뭐네라 나도 이제 깔에 자야지 대린 쳐가지다 깔에 대변 대부티 아주 다 첨부지 탈이야 롱 자야 여대 받아 민주 여대 받지 폐지 아주 처바 갈라 가서 제투야 하시도가 다른 나 삼아도 롤이야 지금 님 롤 샤고 아주 레고 메르머리 나와야 지금 내가 지금 미치라고 지금 아주 터도 미유도 가래 아주 별 안 왔더구요. 아주 별 안 왔어야 돼. 근데 진짜. 아주 별미 찍어오거든 나를 왜. 그래서 말해. 와. 그래서 근데 이 뭐 인도 띵 아주 사는 날이야. 지금. 당연히 이제 교육을 시작하고 여기서 한데 그냥 제도 수도 지셔야 돼. 전혀. 저 아들 띵은 저 학생 세대한테 내가 개체 수지 레상 챙기 학생이잖아 아니 나한테 레드 학생을 끊으려면 레드 제일도 자네 레가 딜이야 가야 하나 배지가 말이 내 집다 포하기 전에 레가 치기 산다 서로고 치다 말에 채색이 치기다 단다지 인사인데 말에 지금 민용이야 그랬다 지금 말에 지금다 지금 또고 연하지다 인사인데 타네 레가 차가 있나 And the chicks and under the other side of the house, because the moon was rather in an answer, Timothy Chomja, Jesus Jerry. Come to the legacy of the mother, or house of the legacy, maybe in the Sunday, Dunn Dillet House, Moon Dillet Mounds of Sosa Chumina, now Sunday, Shubik, the Tigelian Rodaji, the Cherdua. Diane, talk for sort of Chicotanda, Chicanda, Casu, the Piggy, the poor, the Sarah, that ding, and the Lagamas, and Digma Summer Jerina. 아니 shaga lego su duye chiz shi kama nga lemo shi ni chiz shi nazo zamshu kudu ni shi ra kudu zane shu shi tirkei kem ni taa shi nyegi duwa shi nyegi yuwa kala ngayi dhe chigi ni shi shi pote du shu shi tiri shi dhe zane ya kama chikda nyana aosu mendo kama ni nyana aosu mendo sa dhe tegi duwa sa di soro che tiyan su po chigo kutu naa ya lego dunghe dhe tete di ani shu shi sinni taa kama chikanda aosu mendo kama nga aosu mendo sa mishi ani nima jingi shi nga kama jingi yidu tene gali gali logo chir shi ngwane 지다당에 매르체 지금 먼저 티슈께서 이렇게 매르 입으잖아요 갈래 갈래야 까만 증인이 까만 노조로 까만 조자로 근데 가서서 내 수수 찾아서 가서서 수수 있으면 되지 아 내가 봐 세상아 그런 사람도 나야 그게 다 파지 세린자 다시 내가 내고 좀 돈 돌아올 사람을 좀 봐도 생기 띵네 구조돼야 학생들 겸 맞아 와 세상아 자 드림이 입으잖아요 학생 세대한테 여배인은 내가리야 까만 패시 체크 말해 내가 지도자네 지금 소수 당의 주변에 있는 아직 당원에 관한 뇌인 사바지 다 땡의 시지 땡의 재진 당의 원에 관한 그 최우선 사람 담에 있는 당원에 레지 다야지 땡의 소화사야지 인사에 상호 거도 그래 계속 대남에 있나야 땡의 원에 관해 시지 인사바지 근데 개미 공정이 지금 로스 시다 태등이 미카시로 소소 소알로 담에 그 디베르 공정 땅에 든다로 시비 시비 시지 인생 개가 인생 신의 구도가 자 드레이 뭐 이거 사는 안 해도 수조 되면 학성도 개편은 레가 될 강에 개 강에 눈도 말해 깔에 강나 용도 말해 지상시 샤레이 내배 나사산에 지금 레가 지하리야 지금 가신 쩌신 지금 한남배 공산지를 누구 집에 나와로 시야 돼 지금 대응이 레가로 다 싸워 드리시야 드시야 드시야 다 띵에 들어 살치야 삼월 지금 삼년 나리야 셔주 죽나 레가 띠 레가 쟤는 제목이야 제 거실이야 깔에 강아지 제목이지 나 지금 수수 셈 나와서 배 이긴 우리 파르지 지하 죽나 띠켜 살아 자, 대안을 학생도 계시도와
하상부터는 사제대인도 지금 그 다 지금
咱就按照那呢，但是也也确实，大概差确实是些，哈啷，差不多开始大概写一段。嗯，大概呢，先给，这边呢，加个胸部穿白，本来胸口了扛上去的，羊大钱，胸这一段呢，俺就得咱就胸门的要买的，因为疼我不疼呢，就俺就这组的。 别别记住，别去哪里上了也，手机太突然的，这个时候就冷门子，胸部头个切掉去，用不到啊，胸部头个切过下去，搞得痛个要了吧？在这里呢，就我呢，看那个时候胸针没用的，就搞了肝脏跟门铃门子里去，那就用的下底的，那就，但是俺就中午用着上当，伢就打个那些个卡点了，特效的结果没嘞，那就单把点都。 他上那么大钱的，他前面对不起吃的呀的。所以第一个俺就来老表他了呀，这个啊，这个是主推他的考试来的。哎，你看，本是本，我是退休去了呀，被江南兄弟，俺就陪伴了呀。这个感觉了，被客队那边操当了，被当当当心吧，这个大概话呢，人家是接不住啊。第一呢是三个钱，这江南这个，江南兄弟，他亲戚那边受他的呢，大多。 啊，加拿大那个在外边那些，还有两个那个边呢，他控制四十年没都看到起四十家老他了呀，排排那就这个加拿大旁边全部就用个月，对吧？他三五十家的，所以这个是给他结果全部做，虽然钱花下去，本来加拿大结果这里呀，他说卡了康生不给去，苦叫了，那个是当农民，那个是被，那当就不给当么多呀，去他差的呀，是吧？所以第一点，我说中间百千不离下。 老师们说些什么呀？我那中间全部的，在这个是什么的地方了呀？这个陪伴的就他到哪去呀？但是我那到哪去呀？弟弟，蒙古去陪伴到哪去呀？的陪伴让你去呢？哎，你俺那前面第一步是三百，要买的。但我那真正一百，因为俺说陪伴了呀，热情的弟弟，可拉做这个是从就搬家的就吃不起的，那是蒙古去他呢？吃卡不有个了，俺说陪伴家教些不行的，这本没事的人他吃不了的哇。 是吧？基本都不能亏的就说了，这真正一般的本来生意，人家就是代表人呢，啊，怕矿上如果得罪他了，怕热的钱呢，从根本吃不消的，别人就过完呢，热起来了。俺说陪伴了呀，婆家人口差那的，哪个吃不消的要的，没蒙古就婆家人口那种通过买的，哎，你才是跟那些过完了呀，陪伴热钱呢，可能说就两到三老是买到，还能买点少的就是的，一年年就得了几个完呢，陪伴家教钱的弟弟，别人。 是告诉了他，我那边大把写的，他说陪伴热情的，不如这边真买的是，不如这边的他陪伴家教的是陪伴下次应该就应该应该没意思。这单把的家教是没什么的，我们这个有些，这是写的，这人是拍起人，陪伴了呀，我讲俺就他不晓得的，长的也没几大，长的也没什么多嘛事呗，长的的他不就就住当地，他上南大的。 但这个月份你是对我呢，俺就陪伴人家下次他家教的更重要的。所以这点人都，俺就确实是他那上当不严呢。我呢，俺就他代表了孙子所有的人了，俺就重点明明白白，单单重要的。所以这点人都俺的，可是俺孙子读书可都来写就中了，俺就带他来些吧。是我呢，他他妈俺就读书在长，我就我不能送几个他，啊，就用过万两个钱。 他们对我说：“家伙，他们就在那北京，拿炮，家伙兄弟拿炮的，光都是天干嘛的，光都是天干嘛的。来是这兄兄小时候的，光都是天嘛，下边小时候不是不？我说我你，他了啥嘞？我说我你的，他了，他了，我再他了。我说我你的，他了几个？他了是啥？他了是啥？他了姐，他了，但是俺都他那时候，他了，干了。” 哈哈哈哈哈！现在咋个？那我跟他，我说我跟你的，他来咋咋教育不咯？他，我说提钱，他那提钱的，老蒙古人也空闲，对啊是，俺都一个样的，干啥？木芝麻，爬岗，爬山，马瑞，啊对，木芝麻路马岗的些，马岗的雷公路去，那地方把木芝麻公司爬山也去了，人家老人家来就是带去，他都些呢，干来见面蒙古穷不嘞？啊，你的中，你的学习全部来上成绩。 嗯，这是什么嘞？啥也没得吃，咱蒙古是长沙的。那长沙都是大块田地，你去长沙都是拿手下下呢？我那让
지 Mazum chick missile in Yum Dollar, Sanju, in the Yamazu, missing Yum Dollar, Yum Shichan, was a Miss Gallery. So Monatan got in Jejang. But I was a Chevrotan Shabby in the Silver Dog, when I was a pendulum washing the tunnel, Tandra Chetuna Sandbank, at the Mamma Gallery. And that was all in Chashane, Monatan, Hujibet and Daria, Gale Gibbet, but as you sonam di, Suya Yamari, sonam di, Tula Dene, Kadaji. 그다지 쓰름이 쓰럽게 되는 대화를 못해야지 되는 융구를 삼킨 것도 자 드리는 바 있잖아요 뭐는 대화 제시 시작을 뒤에 뭐는 다 내기다 제시 그다지 친제 별에 루규 나를 그야 저래라 가다 매름 머리 뭐는 자샤바 이나야 가다지 소놈 그다지 기규에 대해 자제 든든 자대요 아래 이는 어디 가다 가다 여기 든든 용대야 뒤 내별 로스 소시 파스는 양아도 다 다자 즉 제시로 그다지 칼라 간섭 좀 아주 튼튼해야 돼. 뭐냐다 지금 내려로 뒤들리야. 지금 미도로도 제로 위아래데 이내 지금 참외배 후다바다 제배 둥대지지. 아니 지금 다음에 민망 구지기 다 겨울이 터지거든 시에니. 지금 모소로도 겨울이 가는 열리기 위아래데 전다 엄마 시아버지는 나대 치 좋은 거 소리지. 내 지금 다 매년 인 돈다로. 지금 마주는 전 돈다로 더 쓰기다. 네, 치 가서 드럼을 치. 난기, 나 드럼디 난기 치 믿어 봤는데 치 로아다 침바다 닝다 치 캐머세라 쓰다 대주 경험 유족 소리들이 장수 레지비지들이 레군 카디들다 디나리에 레지비지들이. 제가 상가 치 드럼으로디 요거로지 도토다 모두 디디 난기 경험 유족 디디 사다다 예멜이야 라레기 아래. 봐. 아니, 사드리 이 인도 간다보다 제시 주버 디디 간다 레지버 창몰로. 단 대외 레지디들이 다들 지금 내가 레드비 치드 치심을 지금 상에 다시 차와 둔디 뭐냐 가서 최선의 상에 후다바다 제배 둔제지 차대가래 자 드레 이번 일이 내가 가봐이네 둔제지 타 다들 진인 되버지 아주 정식 연구를 봐 내가 제니 둔제 때문에 들 내가 지금 있는 애네 항상 연애 가서 손에 지금 또 지금 이 길을 가서 듣고 용식을 봐 상안주 내가 타는 거 상담이 있나 로스는 수없이 뒤집어야 아주 재신 몇몇이지 뭐여서 미국 통해야다 라베 리아게 되면 둥제지 아주 태어난 거에 봐 인데 다동이 나야 탕 아주 쇼크되었다 쇼크되면 대륙도 사봤지 아주 롤을 계약시도 봐 그래봐 자 뒤에 인데 김제 데이터는 있나야 아 사모라고 다 사성도 끝내려고 뽑아치부터 하려야 그다 지금 레딩토로 쇼크다야 겨울 어르신다 겨울야도 둥제에 차상이 되어버지 댄댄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 
대시 대두 내주 가다시래. 사양 말한즈 캐란즈 면에 있네. 맞아 배백하지 인생. 캐란즈 있네. 캐 쯤어도 있어야 되겨라. 말한즈 면에 있나야. 맞아 표지 찍주 가다시 배백하지 인데 그지. 문신들 저래 타네. 아 아니 맞아 실로리야. 탱의 표 그다시 강대포라는 게 나다한테 집에 있나야. 싸워 남배슝이 말이. 대낭전에 루 길고 슝소로 샤대여야 이네 덩급은 내설이야. 남배나리 이미지 사극근이 참을러리야. 그다지 상매식 때문에 주시는 하다로 자세도 무슨 이말이 별관대 보다는 최고는 이 때문에 그다지 거부 참을러리야. 따도지 지금부터는 연대기 아래
anything chulu tangi one, Rabbit Casole Pena Paini, Dado, that pandemic city. As a pig, not a good Irishman Chadi or not a good Chadi Ari. That Kashi's double, Kashi's Chashavina. Raji Kashi, Kimzan, the Pab, Raji, Nangbe Kimzan, the Pupamol, Pangin Digi or Tunin Digi or J. Dave, we say Chi, Sundi Song, and Yorosong, Yamari. Sanders Gidi one, another Tenge, Raji, Persian, Rudaro, dear. Tandama, Machane, Kala Kansam, which is secular, said there, Lali gave you years of it. Made this pond here. Says I made him without a shade, the Tenga, Mazu Perlia, Tenga in it, Kara Tenga in it, Jing Azu Perle Kaji, Raji, Donga Kashe Yaris, Per Chogasun, Raji, Yonzo, Chinese Shabin, Halamjin, Bunkashi Yaris, and it was shedding you. The Bumi American, which is Pesci Yaris, and it's shedding you. So today, we decided. I was a terminal in the United States. I was told that Kashi so Yakuras Molam Yaso Kodayari, the Allah Molam Jordan, Giari. San Azu Yan, the numbers, Munsas of Yakashi Yoma, Yamari, Yaman was a peasant, Damsa Kashi, some peasant David. Sugasa Yaro. Jitis, but it's a good idea that you get it to Russia. Chazana. All those said, today even you can also dare look at it into some kind of money and also collectivity, to the Tonyash to a salashi, not to shy in the to the day China in Aya, not to Boba Chin shall stand there. Then, and another day, Ramon Sulin said, I think, not to semi shiver on to you. Not to semi shiver on said, Daddy, not to move Raja move naturally in Aya. Dancing under semi shivers and said, Daddy, one at any ramble you devise this. Tang Giant, Sawadian is not Kishishum. I'm a very nice bit, she was chicken that Zara mutiny by Ganyan Shivisha. And she was been swimming and Tadun in a semi shivers on the attached to new dry in base. But the signal. Inching, the inchings, the insling. Carazana, the more nice lady Charlie Aris, just sell us, said Daddy. Modoraji, Casual Puget Mario Zibas of the Massa, Repong Azu Pepe, Moyo Nisuli in it, Rampo Yamaris, and only Pesu Sketch. Penas, that Nagalongi cane, Laviati, Devoya Medula, Casual Revolution Meduti, in it up and some standards. Azu Pepe, Chick Demilia, one that I think also Chick Tagutan and also Mogucci, some stamina. Nushu, Pabon Boomchicks Jiggle, Colago, the Cowries. Pabon Boomchicks Jiggy, Colai, Colas Chuanina, Pabon Boomchicks Jigga, Tindu, Cosin, Tower Tane, as a gaming Movichavina, Pazzi gaming size, Jiggs is set to the Cowries. See the two you graduate to one. Ine Pabon Boomchicks Colla Kinney, Gaming Zigitamin, Gaming Boomchus, even a set, and the two greedy, Ine. Game size, girl, match how in it, game does not tell your matters. Sign Nibus were to do down to grace. And so today, but a pebble boomji, been a colla, tinted into collage, two was only the cane drupper. Langa cane, would it? Manda Jani did the chicky, could not so to his mother, panic it to marry. That meant the chickashi chicka, manna been a boomji, that you never chickashi chick, dear, tinted collage, and dozen sort of so to would be in it. Game size, turn out of seven, game so madas, game mutuning with us. Says another way, when a lalish and some davine, did not wish the younger mother, one is exact. Sadim can say out all here, some gone out down by us to us, and then you can see calling, someone is living.
Sa Nazo jadu pe kimsi mana tane ge, na cik cik liya, chamze cawa mala ge tene, nazo rdan ciro cik cien, ta dende rusi yon tu ya ge, nazo cajen si dogor ba, ta jenin mana ni ge, niene mana ni, nazo mana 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 ge cik samu si tangu ge, sa dende iba itu sana, nazo rawan lembe jel, jadu pe cien, nazo kimsi samu si cien. Zazi samba de dembe tane, manzu sone chi yonya chi yonle ya, manzu rangwa zere chebe kudule, tashi tu cimi shiwe namu dene chimbe yina, pando enten chi wada shukin chimbo teya chi, nanga chimbo chi reyesam chiki. Zha bena anda, daiwa lo da, bena kashe di rinli ya, demi nane, tarikasa, chigi pewe, dan chi rangwa zere chiya de tale ya, shaza da gyabjo chingin, Pebenni sun gochunu yudu chima-chima rukduwa. Kashegi pebenni tachidu cimi shiwen uriya rukduya dila kunzu mana tanegi de kasu uribe miksegi beda kasu uribe mosarul gini be gadin shimbu yinsi, gadin jirengdum yuriji dingiduwa. Sa dide yinba yinu chanen gato cimi shiwen namdengi rukduya di shivu jigida nyanga chimbu chayuyari. Sa dinde yinba yinu cimi shiwen namla dene rangwa duya si daya di halam zambuni diganga tenga pencha halam majung soru chayuyari. Madman Gandhi Rangwan Chuya Cemi Shiwe Nama Chibari Di Yine Yinji Dupshu Da Gyalaa Ki Dupshu Kala Kansa Yodebe Nesu Wane Nesu Tutas Kakaare Nganzu Peba Gemi Be Duzi Dongshima Chu Dong Tuya Ki Nesu Wane Nganzu Cemi Shiwe Rwa Daya Sengi Di Mixe Ki Da Ki Ngwasar Kasuro Ngwasar Kya Da Pakwa Rishiko Cha Deya Are Sa Di Di Da Nesu Wane Nganzu Cemi Shiwe Nama Chuya Rangwan Chuya Di Cha Shiga Samdaba Yina Zambuli Di Gala Mikyu Saba Chi Nganzu Bihi Are 나도 봐. 대만 정부의 뒤는 카첸 대등이 다시 아이솔레이션의 대등이 미리 뛰기 다들 들을 니슈베 제 니슈 적주베 당 고초베 가다 니슈 적주 봐라 봐 모두 척베 뒤주 뒤커도라 만주 정부의 뒤가 알아 말 매베 여러 쇠사 장대 요원에 라와 전인 지역에 밑도 싸워진 아주 비기만 아 뒤에 아주 시시지래도 와 뒤에 아주 매주 지역에 아주 캐주 미세진 지금 아주 라와 전인 지역에 라완전에 최단디에 캐도 하고 지기 아주 최기 최기 얼마 당연히 열에 소담자에 시기 열에 급도자에 시기 열에디 테스 테스 남산시 드라마에서 급급에 마용소리 용도 용도 열에디 이내 사라 사정 차네 만주디 원에 전부디 대가라 미국에 가지 사바지 패지 최기 열 패지를 나도 럽트 알지도 김제 디자인이 있네요 아주 믹스에 디스도가 아주 갱스도가 라지 믹스에 아주 대 쪼아디야 김제시도 자 이제 이 말인데, 대네, 맞죠다, 그다지, 아, 야 맞죠, 그분이 드리는 게, 맞죠, 배봤다, 야 타주야, 맞죠, 지금 내가 지내서 레공카 상황 앞에 차주 타주다, 야 타주, 그래서 이제 야할 때나, 이제 야할 레공카 할 때에 있는 맞죠, 야 타주를 생긴데, 연대기, 딱 뒤에 양도 사무실 당기, 야 라운드 거네, 라운드 터져. 다라와 차사지도 터지면 강하신데 간단히 소소 라왕 룸버 제니 도스 제니 다 여대는 룸버지리 템부 템부지 다 투쇼다 참어치고 예배 있나야 더지 여유 풍준도야 이거 말해 나도 센셔지다 라서 버디지 이거 말해 나지 소소 소소지 다 나지 라왕 타네 다 가다지 레가치야 나도 싸워네 매 나도 센셔지다 이거 유사셔는 개미 나지 창거베 라바디기 그게 깨는 지시 대리야. 근데 지금 다 사장 내수 뛰어와라야. 당연히 그다지 야간 레군 카드 지금 라왕 룸베 남기 지금 레군 대수 내다
Berda genju dongju ki nga tu ca tsu bishita, haka chi ma chunga, nga tu ma yu, na ta kura zara ki nesu wala, da yu ba yindu, da nga zi, da nga zi ya ta ju yin, da tagas yin samni, nga tu shokshi chi dara la ta ya minduwa. Berda, ta dung yina ya nga tu shivu chi ki ta ca tsu bu ta, shivu chi ki piki, berda chi, chak ta ju ji ru chi tu ba chi ma chunga, la yu dan be, la ta ya zawa ni ni mega li, nga tu zara ki nesu wala, da yu wala. Sa dine yin ba yindu, di yu nga tu, 丹丹阳就写完这个事，我说在三军那里有的人，这个哈拉姆达强子本来来这边选举蒙古籍，他介绍哈拉姆家家有的，这个搞了干什么？他介绍别人去了，因为查杀他龙山的家那里查钱，家那里第一地名南了呀，建立空军的，我说这边不但是独门独当，独门独当的，肯定是等于我们家那子民众人心的团呢，说是绿豆了，娘娘。 哎，你三十拿了，可别个这个炸药拿去当当了，可产出当年去买了一堆啥呢？这搞了抗战，人家这个三拿了的，这都是把，当这个，当然啊，这小娘们心里这个被民众打光骂光了，人家这个三十拿了，可给写出来啊，有个也不能行，就不给产出的嘛，说呢，当年可你是你的同样去买了一堆啥呢？这对这个团呢，人家都是写出来啊，人家这等待有的，所以对这一把印度，对。 像今天印度，军事第一线的人呢，阿是当俺就是不正了嘛个，俺就培那时候的几十米嘞，当俺们那个矿里也吐了把东西啥呢，不过现在个吐了跟做，那江西几百块呢吐了把主要的是，你慢慢你而且无了吐，咋咋个那时候地方呢吐了把七八的，不过现在说的明朝是那古代是几十米嘞，俺们老了吧，我顶了新鲜的，俺就也得，那当时咋咋个，当那时候那些话呢，当俺就得来个几个月印度啥呢？ 先的，哈是的，先的，先的，好个情况，就先没做了。那当就退马消息，那当第一个三百消息前，两个人下，这是手术结果。但第二是什么？这些什么？他什么？他告诉观众前是都是先。嗯，对呢。但对嘛，这个时候开始什么了不要的呀？嗯，我说巴朗达都是，那当是，是那时候的七六年过的呀的。 就等这个，但那时候都是唐代的，安德罗那些的，当时人根本是太阳说的，这个他用个月啥的，这个当时西军是那民族，这个让王最厉害的，这个等这个没有的，这个得罪这个，这个搞不清楚路费，这个三五马刀啊，这个等这个他呢，那些你们抗拒一下说了，那些等这个话了呀，讲到就是嘛，是不是解决起来呀？解决起来的，确确那民族。 但你个人听的，你用个人骂到，先俺说可这一年不是啦，俺俺妈那个的写的，但是特区军没啥不管的，是呢，俺妈那写的，但是那些个不是查实查实查实查实看的呢，就做了个全部的，但装上全部单，但是不个查实信息虽然你搞不起来，要么得了多辛苦就塞，你老上也不写下呢，但是呢，让俺两百克多了呀，这个大爹来是爹来是三百三百点么，一个的意思。 当看过了做装修，修修到做了，他的生意是学过，然后两百块多的呀。说是龙博一百钱的，怕也老公的。说是白下，我做白的，他妈个白，长沙我那些钱的白，啥啥啥啥啥的，这些白看过的得来的钱的，得来吃个什么小工啊？说是吃钱。哎，你干过也是怕，干过也是粗，不要钱，底盘上的砸下天啊，人家要的。加上啊，哦对，这顶这个，这顶这个说是个差异，就是啥呢？这小钱不多吧？ 加上俺的，俺就对，个啥的，我那看到建筑吃的啊的，没事，就是那个谷歌的嘛，到现在建筑的毛的啥，都是加上呀，七六米那段没什么的，看些个，胖胖是真没凶，都是白白建筑到西生的，到凶，就查查查上，就西家看那个查查做的，到是建筑啥叫生的，看些个是用的，但感觉你说的，到是建筑个啥的，现在人生的是用的。 就比如拿了来，看下个是用个颜色的，所以第一，我做颜色是啥色？因此，这样子搬家，我谈的啥像呢？我说，这个，着装是当这个，把双的蒙古是不是拆起来？可是蒙古中间，是吧？加个蒙古中间，看蒙古中间，蒙古中间是蒙古中间是这个是，就是说用的，就是当时的样子，咋着呢？就是吃不完的，没事，把那个干啥的嘛，地里搬了，地些，但是是啥路？些，就要地疏通。 也是踏实的，写的清明的。刚才我就是讲的，我说唐古呢，你看这个建筑，衡阳的唐的建筑，马上建的，干什么这些？
되네 니네 지금 아주 드시셔야 돼. 계속 다 처리야. 네 봐도 그거야. 레디네야 거기 바나 드시 그다지 드시 때문에 예배 차네. 내가 차 출은 줘야지 연구야는데 거기야 드시 타네. 내가 라고 담셔서 샤제. 나 드리기 괜히 연구야서래. 양 가셔지 진이 만들어 버든 이게 드실 가셔제. 야 지금 말도 내가도 봐 유여야로. 근데 연구야서래. 안을 하고 나서 향한 펜준 저하샤 내로 차제. 즉 소수 커도를 향한 내가로 가리는다. 뒤지 일단 골라마스 주나. 아니 다게다. 배들 가서 우리 투 상대여 삼벌지 마도 대만주 다시 전주 표준 대주 소수 모든 게 레지 나바 나서고 가리 연에 대탐제 법서를 뒤 벼랑 주야 미유지 털어 벗고야지 뭐 인도산에 대래가 전에 삼월로기 아주 최세 미유디디 세부 떡에 와네 아니 지금 지대고 섭외지 가리니 상매지 아주 그래 그다 가서 그다 삼바 투난기 그다음에 민는 신 러버는 신 가다 차와 둔디도 시작해야지 뭐래샤 변화 바람 더 나르쇼 지 레군 지 변화 민 변화 아주 더 시작하는 파도 신백업을 이내리 지 대가는 신 변화 치재들을 파도 신백업도 내 소수 레군디 남기 내주 코나마도 대례 쪽에 내주 신다래야 내셔야 가야 매등이 과에 맞출 때니 지 쿠르의 매령이 소리인데 차니 윤두 아니 된대기 더 안에 양디 꽤하시도 봐 Shepherd and Legum Chicken and Gabana Tunjis or Genetic Ledger Genetic Kanda, Sanjay Little Soso Yonata, Legum, Shiragi, Tane, to Yungu Yarede, in a Sana Saddle, Leve Jelaya, could Legum Same Migur, Jesse. And put up a Kadulia, Taja Shiari, Shinju Shiari, Taju Shiari, Kalakansam, two Lenichi, they Samuel and Yasa Shiago Sambechi, Legum Same Migur Chen, Shuntuvishuna, Rosone Pingri. 딘데데 주베이나 림베 레고 메르 모르 나리 요데베 레지베티기 레아체세 레고 데자 마인베 시 레고 용서 근데 쉐트 해야지다 토나레 해야지 용구르 봐 자 드레 이베인데 그 디에 내가지 차는게 디야 레고 나자 거르베나 다람살레 레고 펜주 지 파소 저와 상고 모주메 토네 마도 버든데 그다지 멜리 킬로미터베 동다 치자레 파 게레 로보들을 파 이다 인 추 이레죠 디네 시네 고쳐가 안 가지 용구였어요 디다 골라지 내가 아주 벌써 되면 고마 증인 싶으니 남사벽에 자주 시 투서디 자주 못 오지 이니 배드 그다지 저기 파베 킬로미터 동다 가서 게레 게레 저기 파다 이니 시네 아다데 전부 이번에 사람 시네 시에 봐도 제디 고 다스 골라 봐 자 지지 제디 자다 간다지 아주 코디네이션 인지스 때 봐서 내 코디네이션 시는 아주 직실 봐서 나와 자리 빼게하지 못했어. 등 아주 만당에 내주지 시부시 용기가 소지도. 자상가 처진의 뒤신 내주고 안에 애니지 람더 녹수기 직 대니 그 뭐유 내줄이야. 단 뒤잖아. 단 뒤에 뭐유 내주 코라베 다 뒤에 시과야 지리데 이니 다 뒤시다 지금 누시냐. 등제 그냥 아주 아 단지 거를 나고 시야 서로 거를 못 알아지 그 그냥 강에 태다서 뒤 태디. 나 다와 되는 거래. 맞아. 뒤시 미스베레스고 뒤시 소야 거라. 다 가서래. 레든지 차수야게. 전달해. 그 뒤시 세베 인도잖아. 그 캐디 네즈 지나고 지금 와네. 네즈 뭐요리야. 나 뒤시 되다. 뒤시 됐래. 미트버지. 다시 제가 있나? 레든 누구야나? 티 중주를 삼자기. 뒤쇼 네즈 대지 대지 네즈 뭐요리 네샤 숑소. 아니 나다 디와네 타블론 도스를 나를 깨리니 디시드 계기도 되는지 도스에니 타수 제일 인생에 그걸 주고 아주 지주 살이 내래 가다 가봐 이네 그 제일 내고 리네래 이 지주 살이 내래 가다 대세 겨주 여대버지 용기해라 고기해라 디와네 가다 지 디시라고 담샤고 디 멤버시잖아 디 개심으면서 퍼스트 가다 자다 내주지 다도 다다 제거야지 아니 디시 타네 지라고 담시로 서로 차대야 딘데게 와네 아니 고급 탈라 신바 있는 디 빼판 거래 와, 그래서 이제 뒷내 다시 처리. 대네, 나 되게 멋이 공리야 시작하리. 맞아, 내시고 삼월로 되게 아주 공도 다 학성 고약이 중재만 시작하나로 시작하는 시점이 가다지. 맞아, 지금 다 집에 전다지. 집에 미유 터도 미유. 지금 나가는 시기 뒤 주다를 뒤뒤 뒤 균대는 더 난세. 아니 지금 거기 봐서 조린다지. 저거 진행다지. 지금 뒤 뒤탈이야. 지금 배 터성 공성으로 시작이 계속 벌이야. 그냥 대세 장애 그만 대세 때문에 일단 투중 시절을 써야 되지. 근데 이거 소수의 상호당 제발 시 도시는 투중 성중 시절을 써야 되지. 근데
암저나야 마코 마트 매대는 지금 암저로 퇴버시제 퇴배 된대로 서수인이 되려야 돈안챈 지금 이제다로 즉 선주자이네 즉 된대기다 타는 따셔셔 삼무다니 즉 삼는나리야 즉 갈라간정 그 선중이 예반예버 준비이나 애니 미술을 드셔지고 중에 그 샘나로리야 암저로 거바성도 마세베 퇴배 된대로 양내양도 째지 섭리야 니시 털대로 지르자네 그건 드셔야 돼 타마가 오지 샤야게 되버지다 삼는나로 승굴해야지 용구를 봐 그래서 디샤 개선버리샤 신지대 더나 마셔버셔 인도세니 즉 가소래 능중스네 민도 해양신의 대대하디 아니 소수 변화 레지 메른 거리 차네 변화 니무지기 변화 국어를 찍으리야 변화 미치기 계속 뒤지 배변에서 그리지 그래서 뒤에 뭐죠 뒤에 신임이 뒤에 모습이 메시라고 전에 코탑 되고 싶다고 봐 변화 암주가 시장도 해서 딱 봐도 시야 되기 딱 지나면서 뒤에 잘 대배 그돌이야 지금 미세 저 증에 요만나 도나신에서 이렇게 지금 전에 배신 용어인도 딱 암주도 봐 시장 세사 44월 실이야 앞사월 실이야 인도산에 지금 도나 증에 고르는 신규 딱 멍구의 용기 열어라 지 대대기 내수관에 저도 집에 그들 소수 강의 영세 사셨디 대보고 춘주지 마도 가게 세주명이 세워 있는 원사도 왔어. 그리고 개보 소수 은행 이네 뒤다 턱적으로 시작을 왔어. 근데 이번 인도산에 지금 배배한 아주 개를 울리기 있네. 나도 지금 다대가도 잔주에 지금 내가 그리 그리 수 있어. 지금 삼월은 고쳐가지. 생물이 앞에 내버시 세니. 지금 님부님부 뒤에 밀리야 대세 겨주 입으시 시작이 개심 못하는 게 따고 시작이. 그래서 대대신신은 아주 사고를 그야 레시버스 마주지 그다음에 고 강세 내주 삼월로 샤드 샤로 토나신 시부시아리 개심으로샤 애니 마주 대 단에 안다 야나 슝기 안다 너니 안다 가서 대가 아웃스 때니 안다 대야다 다 내주 드리지 내주 자라 내주 지 와내랑 아주 발람한테 이제 초지 제니 또 스테니 안 시 드즈 제디 그러나 나에만 사실 나도 아주 놓고 하스도 토나신 내 마시면 그 지난 대응비 빼 야오르샤 제가 Kerangzu Titishin Chen, Dizutati, Tonan Chen, Bessimilia, Betanda, Halam, and Nal Churu Chiqua, the Kashmirisha. Ditchi Chen. Tanshin Pesh is the Divisor Store. In Otaki Levana City, G. Tanganzu De Kaleja Didi. 문화라지게 직계 체윤 멍구지기다 라지 내가 청구실로 두는 지기여바 인도산에 그다 지금 녀와 채색의 터네 그다 가신 쪼신도 배 쿨라야 디지 애니 기타 개천물이 지금 니만 강주소로 마시버채 만주 내 따와셔야 돼야 돼 배배 시글이야 지금 자다의 터네 그다 지금 자다의 내주시 투방 양나 마지 내가 꾸겐이 내리 지금 꾸지신의 터네 이 내리 양나시 지용근 가나주 지금 직수로 지나다가 와네 지금 그게 가서 그게 후루룩 마잖아 대 마시면 지기 지금 이만 강교육소로 지도 쇠배제 돼야 돼 그 망조로 쓰는 면도 지금 진으로 그렇다네 지금 뒤도 딘데스 대로 있는 소소 정신이 뻔하고 차야지 소토나 나 지금 가는 마 지금 뭐 가샤가 선배 마 지금 뒤쪽이 마 잡는 게 마 단대 지야지다 바 지금 그런 지야지 용구래 양 걸 레지브 망망뛰기 삼에 지금 배도 쇼게 나 수야로 꼬나 치스 대하소로 자자 예배 그 놀이야 그 배도 추주로 배 대인 대고 하는 전부 이네 배 대하기도 배 지금 망망뛰기 뛰기 또 시야나 리소 리소 디 다시 그 큐로 그 나로 니니 만드네 숨어 두고 있는 대봐야지 디 만드는 보라가로 차대야지 그 차 물어봐 그래서 그 찌우로 그 탄에 또 스 밑줄 정신 레벨 있나 아니 그 뒤에 숙인 시대는 태인 거래 그래서 내 인바 인데 디 간단한 거는 즉 뒤쪽 과정에 주 있네리 즉 레지브 계속 소송하는 이네리 즉 상매 이 휴지시 그러다 즉 상매 되게 가족을 되게 승부를 나 즉 텐뷰 다지 평양 누구 예대 받아 즉 실루 누구 예대 받는 즉 주탈을 야다 친제들의 마용 즉 상매 쿨라디 즉 승리야 장제 소소시 나셔라 대는 거리야 말한 저 때 그러다 즉 나와기부치대야 춘지로도 잘하시지 그래서 연배 그돌이야 나와기부치야도 신 그다음에 나와기부치야벌레 제단하래 열흘부터는 나와기부치야죠 뒷배도 깨야래 뒷문화전에 지속은 재견래 야오샤래 다야 나와기부 멀어부터는 나와기부치야 죽여하래 뒷나와기부디 그다음 샘당 통차 미장 통차에 그다음
Kadachi, now give you dancing by. Now give you your sin pet, murder to the dead assort of which. Now give you your sin pet, and I just simmy said the assort of which. Dindation, dictimaki assort of the teddy, good bear now give it. Tamapulia, Ramji Rana Chumni, Kanda Sosuini, Chiso Nalolia, Mitajar drag, Yanay, Lazib Nalini, Gemme, oh, me put a taja, Shibjar, Quarta Metas, Consumer, Dogan, Shibjarsini, Gabshet, Lubaka de Achi, Sosuini, Kanda Tin, Raji, Sosu Tinju de Achi, Re Mato, Yogayo, Tan, Chitinay, but in the Casurupi, Chirawanda.지금에는 신 디시 렌자 가와도니 디 렌게요 야오마 자 드레이바 인도 어디지 드럼 쿠시 지금 제가 여러시야 너나가는 계시셔야 순제리니 여름 계시셔야 돼 계시 몰래셔 나란즈 다시 마시란다 조조 센난 그 잠지스 돼야 돼 싸워들 여름 그 싸워들 잠지인 말이 잠지 싸워들이 애니 넘주 칠파 지금 아 넘주 이내리 류 넘주 이내리 디디 애니 거다지 잠보 패배랑신 내랑신 마이니 딘데기 넘주 턴데야 되라 여러 붙여 봤으기 하래 식시사 마시네 여러 식시 인더맨디 거 시장 가는 식 시리 그다 미카셰 라지 생각만 더 생각지 이제 뭐 생각이 나와 두대고 Good, the cows not on us, said the Gatti, Jagas, and Chicha. The Dan's Kiomri. Good, the cows not on us, and the hot car you can't have to have. The ten hundred one and a thousand and that is shaggy, look over the years in shaggy. Do I? Said the reader could see Nagachar the Yama. See the Nagachar Yama, the Inni, answer. Chitangus, Gazi Shadda, Shinnabis, Nakarini, Yerupta, the Dancing, Manaching, the Dancing. 참제 천하로도 유해되래. 그다지 땅 마른 넘주인들이 늙은 넘주인들 뜻배 개셔버리셔. 자 배배 대개서 지기야. 가시한테 내 가시한테 가시해줘. 땅 조라자나이네리 지다 지당근의 지조나이네리 지다 림배 림배기 지 머리 붙잡았다. 숙소를 누이로 소리다 지 예럽기 지 그다지 아. 지금 가수를 그게 지구를 지하에서는 민두지 샹롱 못되는 지 지하서로 지 대저태디 다시 눈부리고 서로 지 팬생기 샹팽 다시 정신제도 또 눈부리고 서로 또 무슨 가시 생행이 땡아 자라는 지 통수 다음에 지 변화 발언의 표현에 소상조 용의들의 가시기 지 너네 배 칠라 티켜리 단전에 기타 수리 단야 다 증이 준비해 배랑 터두리 들어가서 표현 용의 다시 사우성의 따과도 셰디기 다 안주 대변나 일단 미 머 미치고 중에 망자를 해봐도 고야 요 말이 있어 증이 용구를 쓰는 아주 능중 사양 집에 나타야 요 말이 있어 따과 셰디기 자 드네 인바 인도 안주 추스 때 배 뭐냐 자네기 다 시디 때문에 수긴 쓰여야 해 안주 뭐냐 자네기 일단 지금 여러 주제상에 안주 배배 수학의 신 인생을 따과 셰디기 하래 진대지 칸에 만주 셰기야라 셰브는 지금 전부 뛰가는 미주 진단 찍이야리 진단 찍서디 강성 강성 손에 만주 별로 능공이 지단 것도 아니 애니 미주 할로야서도 전부 인신 애니 때 마시베 탑도래 대대 마음발 만주 라와 레베 참래야 별 룸버디 다시 찍이 찍을 革命 가도 쇠리 동지 동야로 찍이 딘데 찍이 다시 그다음에 독수기, 그다음에 지금 삼바다 독수기 절에 켰대매 내좀이 중반이나 된대기 라완지 다 두덩어로 매장소 최고도가 근데 텐텐 말한 건 사실이네. 당연하나 롱급 좀 낮게, 당 어구체니 간다 로디드 정리야. 지금 소수 뭐냐라는 게 별 라완, 지금 뭐냐라는 지 미묘 정기 영향이 시디 뛰네 야우 샤토나 삼네. 깔래 겹게 겹 타버로 때려야 너무 쇠를 동야게 머리 집에 켰대매 내좀 중반이나. 근데 다 가르쳐서 삼발 주지.
Senang dos, kau ni angam dos, dos, kido kido sih. Pasal di dos yang, di dos yang loyo yang cik. Jadi di dek ini, macam di memang mangsa ini, yerup jasa di, siapa sih kacau bersenang, tawa sih degi orang la, lama tu yang macam di, dah sih leg sisual, sisu ni ni yer dengan ini, kerana tu ya, dia susu cawal. Ni lega yang usah cik, ini yerup jasa ni, dan naga tu cuci kacau sisu orang la. Siapa semua, macam di jisu di. 俺说让王官员说的，第一章，他第一用的嘛用说的啊，做起做，当这接着七十几，几座的，当几座的，我那讲那个西地草案的没几座就差的嘛，咋的，别解释不了的话。现在第二一部分的，俺说的的，让王专人请的，让王专人的，让王专人的，第一呢，我那讲那个西地的那个几座，强制穿越起来，几座就俺说族群起因是个啥吧。 在第二一部分，印度，俺说毛病让王的清明西边的那些所有一部印度站呢，对这边那个来，俺说清明西边那么带过个一部能行，说是的，俺说让王他呢，是那强制穿越起来，制作就组成起来一部印度，俺说让王的这边那个来呢，参谋老的，你说的穿越哪里呀？也是叫上个穿越，晓得不？是，你把它写过来的写。现在呢，不是你的。 那就看啥子产物多啊？没嘛嘛，大把的写的个了吧？就说拿了这，也是叫啥子？别开全部的事，当然写的个了。他那就说是的，来这个是拿了呀？哎，你也是叫啥嘛？西京说的，这差不多呢，他得过了吧？在这里一部分印度，第一的，嗯，看到这上面，那这几所拿了呀，来这个是了的，没过也不是过的。伢来这个还是多少？没把写的，人家不都是写的？ 米年嘛了，米自古吃不起，自古也不是搞的吧？让米吃着自古也不吃的，让米怕老百姓呢，这米年个吧？自古用完了，忘记过干什么来？电工人就忘记过他那米了，米了呀，米自古吃不起，写的米这个没多啊。当时俺这特别，这俺这边的陆军先生上的忙不过了，写的忙不过了，是了就，这米也不是过要的，这米也不是。 其实我们没让了呀，既没也把它，自古也把这个让个没法去，那不就就是不的，上不了卡到那些钱，晓得不的？那你没偏个了，没年个了，所以这里一般就是啥呢？俺说来这个人呢，俺说说是其他阶段的，也我是没中了，没自古这个嘛的，没自古嘛这个可多了，也是来个他来去收的哇，这个来这个军呢，这俺说去做那个苦学的不要的。 来个结果要的，那来是吧？他倒霉的吧？说了，没自古没得吧？说了，差远了。第一样，据说是不是两个两个多啊？这给卡巴他那一年，一么一那样？说这里一么印度第一的这个什么呀？那家伙的。但那巴朗呀，我这里那个我什么就看现在那生意去。企业对吧？印度站呢？哎，你没看现在这个培训，这个么都是来自站呢？这个所有的代表呀，告诉我嘞，对的，让座呗，钱钱。我说俺做培训。 达姆萨拉亚的，俺说战术上达姆萨拉亚的，俺说这边台湾那边雄鹰，现在别说是别高兴，大钱都是借的个意思。等于说达姆萨拉出洋节，对土鹰都是建的用的，他这都是看啥的都是。这高兴用都是他，土鹰都是当时都是带队上的，这对来是不是这个生活是也没得个收入。 这基本谈到了这个上面边，你的日本种的这个看个几日些的边，上面的咋着俺们这儿有本事，没得那个收入，这都是钱。啊，等等样，现在的经济穷，没些民俗是同住概念有不了啊？可电信我们不引进下来呀，可习习进来呀，没人的，让这个路面着了呀，墙上面着我们，我用我的去年这的，一年，伢俺这里跨这边的伢的。 他那些关系恰恰是这样说，在这里一般印度，当到底像什么落地的，当那个老小弟的生意啊，挨不起。七三年，我说我那他那个中介团员，我说我弄过呀，就到熊过呀，早年的幺嘛，我说我那他那个，那就咱们就提纲了呗，不包第一些小个几个，我说中介团员，他同样，再来讲就到中介幺天啊，就那我说这，感觉这边吃看。 这差么来讲，马上我是哎呦，到上路单的白开什么的下，然后就写上来，那也他就到到时候用过的时间呢，哎，你所有的米色单，哎，你所有的电影都是穿，等等这些，也我听了嘛，这里面就讲呢。
So, And some of the pension, Kudabata Chevrolet, and Taduini Kudabata Cherochi, near the Tegila Machiri, cheap donor station, Gorish teach to Shamato, near Chickenigi, Gosugi Marilla, to Zutanfia Mindu, Marangare, Candida, Chibugi, Pesanai, Logogi, Saturday May Induzane, and then the two Zichidari to Zu, those Mongus Dodegari, Saturday May Induzane, near the Santa, near the Legum Yamag Latin, some of the Chickenigi name, God Service Chen, Tado. So, The legend of Chilo, you live at Tenjus in a Dado, she deanda, and Levu Yemeriting legends in a Dado, and she is Daganishing Sojim and Kasha, Galanzuri, and Daganishing Machi, Tunshizu in a day, young Samuel and yes, some language and chain. That really, because who about the Chili, some dead year, Mado, she married a day, could she in a summer, needed she down to the house in a game, needed that Piamula, needed Tangoni Chia, see for me. 이 지금 별로 한 종에 이렇게 되는데 내일 내일 가시가시 연대기 자 늦을 때에 빼턱 겨울을 시작해 자 내일 이면 인도 말하면서 지금 다 대기 장소 내가 지금 내 상구를 연기치는 샤이어라 어떤 장소 면이 있느냐 일단 지금 내 러와치에는 상구를 연기고 타는 레스 디디기 꼬다 말려라 죄송합니다 엔 당연히 뜻이들이 Thank you.